Hello everyone, haino haino rok jotono lamsok ani channel o. Hwnkhe tabuk hwnkhe ang bo jaga o phaijak male khamta sikam khakna hinwi phaijak, korok chana hinwi. Eko chini nok gana o, hwnkhe tabuk khamta sikam khaknai. Kisa video no paithak jora twi nai tongdi. Eko naidi khamta sikam kisa se khagwi nanai. Kisa se godok godok trup khe khagwi nasinai ta. Ang khe khamta sikam no ang kai rwma si do, khamta sikam rok mane majiya hwnkhe ba ang kai rwmani ta, hwnkhe tabuk khe kotorma wngkha thaikya. Bolong rogo thana nangliya ta. Oro thopsa kotorma, oro thopsa kotorma, satung bai se sijak, satung bai se sijak ya. Satung tungmani aske. Busu tong busu, ang yaksa video jago, yaksa khamta sikam khago, yaksa ma khaksio, tei tamo khaisinai. Aswk rwsinai tei rwliya, kwbang khe thokya. Eko, hwnkhe mono ang tabuk norok khe bophuruni mui songna nai hinwi uansugwi nukna, diphurni mui se songna nai do ang, diphurni mui. Hwnkhe phungni rok hwnkhe to mai chawi paijak, phungni mai chawi se twi tugui yakwi paijak ang, hwnkhe twi tugui musu yakwi paijak hwnkhe tabuk khe mui songnai. Tabuk hwnkhe swtwi borbok kholna phaijak. Eko swtwi borbok bo kisa sasi tuk, swtwi borbok rwi kodok chana muchungmani balok soka. Hwnkhe norom norom no kholwi nasinai ta. Hwnkhe oro kisa tongo. Kisa kwrwi. Eko aswkno mansio tei kwrwikha. Hwnkhe khamta sikam alu rok tongo tei. Kolomani sita aske kolomani. Twi tugui se paijak, tei se kolomo. Hwnkhe eko, mo hwnkhe twi tugui ya swkang, muya kongnwi nairwmani chini nok saka o, uamlong muya. Hwnkhe mo hwnkhe khamta sikam, swtwi borbok, hwnkhe alu. Hwnkhe tei mikhum rok tongo, mikhum rok rwnai, swnai tongdi. Tabuk khe muya swnamwi tongo. Godok chana muchungmani swtwi borbok rwi. Swtwi borbok mas manthokya. Bazar o bo kas kaya siniya. Hwnkhe tei bisi kok saya karwi mui rok swnam pai akowi norok bai malai sinai. So guys, tabuk hwnkhe muya rok swnamwi paikha. Oro jaga o hwnkhe muya, alu, khamta sikam, swtwi borbok tongo. Hwnkhe mo hwnkhe to mikhumu bo Birchandra Monu ni tini start day hwnkhe tini Sonibar. Birchandra Monu bazar ni paitwi phaimani pura se kwrwngma kwrwngma. Omo se twi chumui ma rwkha swnamwi. Hwnkhe mono bo kisa rwnai hwnkhe ordek awandro chanai, ordek godok rwsinai ta. Hwnkhe so nai tongdi. So guys, tabuk hwnkhe mui rok akorok ready khai paikha ani. Eko box hai se rijak, norok nugwi mankha na. Hwnkhe tabuk mono kholobwi rwnai ang. Hwnkhe o jaga o bebak rwpaijak som, moso, berma. Hwnkhe swtwi hwnkhe to rwya ang, muya rijak, muya aboni bai swtwi rwliya. Swtwi rwkhe muya kwrak kwrak wngnai se hinwi, muya tongo hinwi. Hwnkhe tabuk mono kholobwi rwsinai. Ang tabuk godok simi se songnai duk, tei diphuni mui rok tongo samsuta. O diphuni mui, sorry, phungni mui rok tongo samsuta, bermri khaijak, hwnkhe tei mungsa hwnkhe chakumra bosok songjak tongo, hwnkhe tei songliya aboni boi, tei mikhumu ordek tongnai hwnkhe horo phano awandro chanai ta. Ama awandro chana muchungkha, ang khe awandro aswk chana muchungya. Godok rok se kisa chana muchungo, bwtwi rok bo chakha, taklai bosorni buphang mikhumu bwtwi bo chakha, tei chakhwi bo chakha, awandro bo chakha, bebak khai chabaikha. Godok simi tabukno chai chana nai tongo ta. Eso video no paisa jora twi nai tongdi, markheno khulumsukha. Ani mui hinkhe to box hai rika phaijak, hinkhe kutuk gathok, tei satung bo markheno tungmani aswk khe. Tei sailap kwrwi aswk khe satung tungmani ri rok bo sui lamwi rwjak tini. Ani bwsaini, ani ya. Hinkhe markheno kolomani tei bwswk twi ma twi tuku phinai ang. Aswk khe kolomani satung bo aswk khe tungmani tei sailap kwrwi. Tabuk mui rok kutuk khe mui rok godok phuru norok bai malai sinai. Tabuk hinkhe ani mui rok bo boksa ma balok kha ba, boksa rwmani balok kha ba, tabuk chwng nailainai. Eko naidi, kutukwi tongo, hinkhe alu rok hinkhe to mosmon paijak, Hwnkhe mikhumu hwnkhe to tei tamo sasinai, mikhumu bura de tei monsinai. Tini Birchandra Mununi mikhumu paitwi phaidi hinma se mikhumu bura paitwi phai hwnkhe ba tei tamo khaisinai. Chwla rok haikhe se paitwi rok phai hwnkhe ba. So tabuk kotok lainai, hwnkhe kotok pai akoi mairok chakro malaisinai ta kotokma bo. Ang sengse sengse video khai hwnkhe ba aswk kotokma rok kaham khe phunugwi manglak. Norok bai direct mai chakro malaisinai. So guys, tabuk khe mai chasinai, ani mui rok bo moni paikha hwnkhe tabuk khe mai chasinai, mar kheno kok kolomjak, tabuk khe mai chasinai. Eko tabuk hwnkhe to mai rok bo khurui twi phaijak, mo hwnkhe to samsota, hwnkhe mo hwnkhe godok. Eko. E tabuk mai chasinai. Ani bwsai hwnkhe to bo hwnkhe to tabuk mai chaya. Bo hwnkhe to Birchandra Munu thangwi phaimani se 10ta se mai chao. Hwnkhe aboni bagwi bo tabuk mai ukhriya pho, ang khe mai ukhri tongkha, phung mai chamani hwnkhe ba aboni bagwi tabuk ang mai chasinai se naitongdi. Tabuk khe mai chasinai. Mikhumu bura godok. Kolomani aswk khe. O mikhumu bura de temo sinai hino. Mo hwnkhe to phungo samsota songmani ang. Mar khe kolomo. Mai chatwtwi kolom hwnkhe aswk kok sana muchungya. Norok bai direct mai chabai akoi malaisinai. So guys, tabuk hwnkhe mai chawi akoi paijak, hwnkhe mar kheno kolomani aswk khe tungmani, aswk khe tungmani tei sailab kwrwi. Ya kolom twi se mwkhang se kwchwng kwchwng wng tongkha na. Hwnkhe ang bwswrasa mai chabaima rok rest khaigana, hwnkhe sari rogo norok bai malainai. Sari kaham jotono no, hwnkhe tabuk hwnkhe diphuru hwnkhe kisa mai cha kisa suka, hwnkhe thwi bwsai dur rok nwngkha ang, hwnkhe mwkhang rok suyakoi. Tabuk hwnkhe nokhla okhai naimani watwi se phaina nai tongkha. Eko nokha kosom kosom wngjak. Yang hai nokha kosom kosom satung rok se nukjakliya. Watwi phaina nai tongkha. Watwi phaikhe bo kaham wngnai. Tangwi hwnmale aswk khe tungwi tongo tabuk. Tungmani jara twi tongwi maya. Watwi phaikhe kisa thanda wngla je bangkhe watwi phaikhe. Tini Birchandra Munu thangwi ani bwsai waksa pai tongmani norok phunuknai tabuk. Eko naigani si chikon sa sida. Ani khondor bai kairwmani achaiya. Eko naidi musuk rok se kaphai thangjak naigini musuk yapai. O jaga o khibi rwmani tok phano se achaiya kho. Huk tini watwi phaikhe ta achaino saimaya. Hai phano ang tiki twi rok lugui rwgwi ta. O jaga hwnkhe gangla kairwmani, gangla hwnkhe to khurui naima se asa achaiya hwnkhe bwchwlai, bwchwlai khurui naikhe ta ang tamo wngkha hinwi. Omo se sida sogwi thangpai se hwnkhe ba teibo sobai kairwkha ta. O jaga sobai achaijak, mo hwnkhe chakumra, yang rok teibo chakumra tongo, khakuluk bai chakumra kairijak. Mo hwnkhe bebak gangla kairwmani achaiya wngwi sobai kairwpaikha. Tabuk khe thaichuk chai nagana, mo ang diphuru mai chabai akoi swnamwi tonmani fridge o dai tonjak, hwnkhe tabuk khe thanda wngkha, thaichuk komon pura tabuk khe chanai. Watwi phai tongo kisa kisa. Current ta thang saimaya kolomani. Sabo sabo chanai. Chabaidi. Ang tei swrwngsa tongkhe awan sernai. Awan bului rwmani tongo, awan serwi chana hinwi, laju swnamwi chana hinwi. Ata bai thailikno bului rwjak se tongo phungo bului rwmani. Tabuk ani bwsai thokna thangkha dukano, thok kwrwi hinwi, aboni bagwi bo dukani phaikhe awan serchinai ladu. Chai paiglak tini. Aswk kwbangma. Ani bwsai phaikhe charsinai. Aswk chai maliya. Tei sini thalik rok chakha, dudh rok bo nwngkha. Aboni bagwi. Akon chana muchungya wngkha. Watwi phai tongo, watwi. Kisa okhorwi naigina. Do. Kolongo. Watwi phai tongo, kisa kisa si sijaya. Iko. Tin rok sibai kha. Watwi phai tongo. So guys, tabuk khe chwng awan selai sinai, awan, watwi sek sek, hok hok, awan seri chana muchungo hwnwi, awan chagana current bo kwrwi, andra gundra khe wngnai, andra gundra, tamo tosoi tongphila, haidi. Andra gundra bo ano video cha phainai, torsi sori tongo bangma mwkhang. Iko karai hinkhe to thok se boksai rijak. Norok ani khorang khe khwna saimaya. Watwi baske phai tongo chini yang. Omo hinkhe to phungo se bul rijak. O jaga o thalik tei ang rijak ta ata. Tabuk sennai laddu. Thok cha chakha ba? Chaya tongo. Karai khe nai do. Aswk bikha. Thok bwlwi ya yago omo se. Tabuk khe ang awan sechinai, ani awan baske pegwi thangkha tei sailab kwrwi. Phungo se bwlwi rwmani hinkhe ba tei tamo khaisinai. Khe tabuk khe awan serwi tongo, watwi sek sek. Ba, kormo khe. Chanai? Chaya. Chanai? Chaya. Nwng di chani, ang di chani. Nwng chadi. Ang. Ang haka ang ma khe. Nono bui tamo wng tongkha ni ben le. Nwng social media o buino no beng khe ta lachi. Ang turuk phano khaijak bai. Tangwi lachi hala. Ang bai lachi tong sla. Ei bono ang sermen turuk khlai bai la bui jotono. Bo lachi ya phu lachi ri la bono. Tei video bada khara lai jar khlai ri la. O, tamna borok mai chai tong. Wase thas, wase thas. O, ani phone bai kemo. Ta soitan hwnwi na. Musuk budang phekjak khai. Ai. Bokorong khai. Korong bai tongna ras kok ta thani na. Asa awan chiri awan chana musuk chana musuk hwnwi. Atala ta thakya. Sere sere liya. Sere ma se. Ong se ong tiya tiya. Guys, awan sere sere mar khe kolom sopai sida tabuk se current phai, current phai khe ang video khaikha. Khe teisa hinkhe to current se kwrwi hinkhe to sora se kisuma khai hinkhe. Yang khe muya kho, khe mo khe monjak kwchak kwchak khe serina paikha sida. Asai kora khe. Hinkhe awan rok serpai akoi norok bai malai sinai. So guys, tabuk hinkhe ang awan rok serwi paikha eko naidi. Tei selwi amsong sechio. Hinkhe tabuk chawi rok nailainai. Hinkhe aswk khe kobo kolom soka, hinkhe tabuk kaisa chai naigana kutung kutung. Ma tungmani. Thalik ri khaimani mo thalik bai ata no rwgwi tei o jaga o suta rok kisa rwi rijak wngkha. Chini kisa rijak. Khe khaijari. Khe tini ni vlog hwnkhe ang o jaga no mwthak sinai, hwnkhe norok bai teisa next vlog malai sinai. Hwnkhe norok bo je ani channel o kwtal nai tongnai rok hwnkhe please subscribe, like, comment, share khainani ta pokdi. Hwnkhe norok bai teisa next vlog malai sinai. Thanks for watching. Bye.